Уӕрӕсейы гӕнӕн ис, ӕмӕ такситы шофырты нал уадздзысты бӕрцӕй фылдӕр кусын. Ахӕм хъӕппӕрисы тыххӕй Паддзахадон Думӕйы радзырдтой агентад РИА Новости-йӕн. Фӕндоны амидингӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алы таксийы хӕдтулгӕ дӕр сифтонг кӕндзысты ГЛОНАСС-ы системӕйӕ. Уый руаджы кӕсдзысты шофыртӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Ахӕм хъӕппӕрисы сӕр нӕ бӕстӕйы уымӕн бахъуыд, цӕмӕй фӕллад ӕмӕ ӕрдӕгфынӕй таксисттӕ фӕндӕгтӕм ма цӕуой ӕмӕ адӕмы фыдбылызы ма ппарой. Ӕмбӕлгӕ ивддзинӕдтӕ уал бахастой сӕрмагонд закъонмӕ дыккаг хатт ӕркӕсыны фӕткмӕ. Спутникон системӕйы фӕрцы хӕдтулгӕтӕй чи кӕм ис ӕмӕ цӕй тыххӕй, уый бӕрӕг уыдзӕн. Алы оператор дӕр афтӕмӕй бӕлвырддӕрӕй зондзӕн йӕ шофырты куысты фӕтк. Куыддӕр йӕ сахаттӕ бакуса, афтӕ йын фӕндагмӕ цӕуыны бар нал дӕтдзысты. Шофыртӕй алкӕмӕн дӕр хъуамӕ радтой сӕрмагонд гӕххӕтт, йӕ куысты миниуджытӕ йын чи бӕрӕг кӕндзӕн, ахӕм. Уый руаджы таксисттӕн иу операторӕй иннӕмӕ разгъор-базгъор фадат нал уыдзӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм хуызы ныртӕккӕ кусы Уӕрӕсейы бирӕ егъау горӕтты бӕлццӕттӕ ласӕн транспорт.